थांनाय hatibarsa swkang teliamura bwkhasteni 29 नं कृष्णपुर विधानसभा केन्द्र व खबजाक मुंगिया गामी आरडी ब्लक हल्दिया एडिसि विलेज नि बंशीपारानि सिमी achaidrop salchani khoroksa bwrwi bwsano 30,000 ke phalwi rimani koktwma bai haste gwnangwino joto lukurog wanalaijak koktwma manma logi logino naikuna chengsamani haste hapani tangkrag rok dakti no rotokgwi korbuk amsayo mankha a cherai bwsano थांनाय hatibarsa salo rotokgwi manmani a cherai bwsano afroni simi tabok jarati a cherai bwsati bini bumano teliamura bwkhasteni swkang nokni naimwthang tonijak patimuni koktwma mani phasalo a cherai bwsano naina bagwi thangka hasteni congress bodolni achukphang ashish kumar saha cheraini bumati bwfabai koklam rok salaye swkang nokni saknaikunai rokbai bo kok saka bo cheraini kahamni bagwi bini buma bufani yago rangni जुबाजु याफ्रे रिखा congress bodolni ojama rok গত কয়েকদিন আগে কন্যা সন্তান বিক্রিজনিত ঘটনায় এই পরিবারের যে শিশু এবং তার মা এই তেলিয়ামুরা হাসপাতালে তারা চিকিৎসিত তো তাদেরকে দেখার জন্যই মূলত আসে রিপোর্ট খোরাং।